Правительствоның хакас тілін хайраллап тилітчең чӧбінің пу чылдағы пастағы алғым чыылии иртті. Аны асчадып, республика пазы хакас тілін ӱгренчеткен олғаннар саны 15 процентке хозыл парды тіп таныхтаан. Оларның тиксі саны 14 муң чарымға читті. Хакас тіліне ӱгредігні олған садтарында паза 24 школада 532 кізі апарча. Пылтыр пастағы класстағы хакас олғаннар аразында республика марии ирткен. Анда араласхан 100 оолах-хызыҷахты сыйыхтирға 1 миллион чарым салковай хорадылған. Ачырғаныстығ сурығлар парох, піс же чарғыҷыларға кӧрінче, хайди пала пілче, чахсы пілче, алай чахсы пілбинче. И вот 100 паланың 30 ла пала ниик чоохтанча хакас тілінең. Пасхазы кӧрінче, ӱгрен салғаннар, алай хайди полғаннар. Пӱӱл идӧк бюджетке кир салдыбыс ол ахчаны, марығ хайди дее полар. Ізенчем, ибде айғас, ойнап, ну, кізілер, іҷе-пабалар палаларын кӧмес ол сағын, тіл сағынзар айландырарлар. Республикадағы национальнай паза территориальнай политика министерствозы пір чыл мының алнында ӧнетін чӧптің чыылиинда турғызылған пӧгіннерні прай маңнаныстығ толдыр салған. Пос тілінең палғалыстығ 25 аймах мероприятие иртірібіскен. Паза ӧӧн чон чуртапчатхан ӱс муниципальнай пӱдісте 1000 кізі аразында сурастырығ апарған. Аның салтарынаң матлама хакас тілліг кізілер саны хызырылып одырча. Палалар аразында улам асхынах. Аннаңар хакас тілін хайраллап тилідер киректі 10 чыл тохтатпин апарарға чарадығ алылған. 20 чыл хакас тіліне чарыдылған чыл ирткен. Кӧп хыймыраныстар пасталысханнар аймахтарда, городтарда. И пір чылға маңнанмассаң, прай идібізерге, аннаңар піс чӧп алған, 2030 чылға кире мероприятиелер чӧп, айланыстарды чӧп, оларды кирерге бюджетке, программаларға. И амды прай, ниме, айланыстар пістерге килчелер. 56 айланыс чыыл парды, киліп одырча. И вот пістің ӧӧн сағыс чоннаң чӧптезерге, хайдағ даа хынығ, сидік, алай ба, ну, аймах пасха айланыстарды піске читірерге. Пу даа чыылығ тузында нинҷе-нинҷе чӧп кирілген. Пу сағыстары хосхыр айына читіре алылчалар. Оларны ӱзӱріп кӧрҷең тоғысчы ӧме тӧстел парған. Тілні хайраллап тилідерге сӧстіктер чахсы хабазығ пирчелер. Иди пылтыр чарыдығлығ пастағы хакас сӧстік чарых кӧрген. Ідӧк национальнай политика министерствозының хабазиинаң пӱӱл тема хоостыра пӧлілген хакас-орыс сӧстіктің ікінҷі чардығы сых парған. Анаң чыылысхан чонны авторлары таныстырғаннар. Сӧстікті тимнирге 2 чыл парыбысхан. Піс материал чыыпчатхан туста кӧргебіс, пістің хакас тілінде ӧтікті, кип-азахты, тонны мының алнында постары тікчеңнер, я. Аннаңар вот полған на вот ічіктің ады пар полтыр. Пу ӧтіктің хайдағ-да чардығының ады пар полтыр, я, вот иңменнердің хайдағ-да ады пар полтыр. Тонның, чох кізінің тоны пасхох адалҷаң, я, пай кізінің тоны пасхох адалҷаң. Наа сыххан сӧстік 13 чардыхха пӧліл парған, ол 600 саннығ сығарылған. Наа кинде хакас чонның тузаланыстаң сых парған сӧстерін нандыра айландырарға чахсы хабазар. Наталья Табакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.